Hola, señor, buenos días. ¿Esta para rental? Sí, para mandar. ¿Cuánto vale una hora? ¿Qué está grabando? Sí, video. Para. Para YouTube, para Turquía. Ah, no. No me metan nada en video. Ah, ok, no video. ¿Cuánto vale una hora rental? 5.000 por persona. 5.000 por persona. Una hora, ¿no? No, media hora. Un poquito vientos. Sí. ¿Es seguro? Sí, puede andar por la orilla, sí. Por esa orilla puede andar. Ah, solo Sí, allá en regresar. Orillando, sí, sí puede Ah, andar. ok, entiendo. No, no lejos. No, para allá se complica más, pero a esa orilla puede andar. Ok, entiendo. Gracias, señor. Vale, que esté bien. Saatliği 5.000 pesoya kiralıyorlarmış bunları. Şu tarafa doğru gidebilirsin dedi abi. Bir de şu tarafa doğru gidebilirsin dedi. Çok açılma dedi çünkü rüzgar var. Yani rüzgar olmasa açılmaya izin veriyorlar mı bilmiyorum. Selamlar dostlar, nasılsınız? Pucón isminde bir kasabaya geldim ben. Santiago'dan ayrıldım. Bir akşam otobüsüne bindim. Saat 8.30'tu. Ertesi gün sabah 7'de Pucón'a vardım. Bu videoda beraber Pucón'u gezelim istiyorum. Güneye doğru indim Şili'de. Biraz daha böyle doğayla iç içe olalım istiyorum. Neydi bu gölün ismi? Villarica'ydı. Aynen, Villarica Gölü. Gölün adı da ileride Villarica isminde bir kasaba var. Oradan geliyor. Belki de kasabaya gölün ismini verdiler. Bilmiyorum. Böyle güzel bir manzarası var. Şu abiyi görünce bir sorayım istedim ya. Kiralıyorlar mı yoksa başka bir şey için mi koymuşlar? Burada da böyle balıkçı botları var. İleride gençler takılıyor. Baksana da yemmiş etraf. Gayet güzel. Sadece şurada bir ev görüyorum. Sahibi çok zengin olsa gerek. Her yer kapalı. Böyle restoran tarzı, kafe tarzı yerler var sahilde ama kapalı. Burada da insanlar güneşin altında sahilde oturuyorlar. Hava güzel çünkü. Yani güzelden kasıt güneş var. Normalde Şili'nin güneyi bu mevsimler birazcık sıkıntılı oluyor hava konusunda. Sis, yağmur, bilmem ne. Kış şartları yani, öyle söyleyeyim. Ama ben dün ulaştım buraya. Dün öğleden sonra güneşliydi. Bugün de öğlene kadar birazcık sisli. Yalnız bu bayağı sıkıntılı atladık buraya ama sallanıyor. Yamulmuş zaten, baksanıza. Güvenli değil pek. Dün öğlene kadar şeydi, sıkıntılıydı. Öğleden sonra güneş açmıştı. Bugün de öyle. Öğlene kadar bayağı bir sis vardı. Hafif yağmur çiseliyordu filan. Öğleden sonra hava birazcık toparladı. İnsanlar da güneşi fırsat bilip takılıyorlar. Ben Güney Amerika'ya gelmeden önce ufak ufak böyle ülkeleri araştırırken Şili hakkında da Pucón'u bir not etmiştim. Oradan aklımda kalan bir yer. Santiago'da fazla kalmak istemedim. Yani büyük şehir, biliyorsunuz, sevmiyorum. Dedim bir aşağı doğru ineyim. Birazcık güneyde gezeyim. Bir küçük bir yere gideyim. Belki iyi gelir doğanın içerisinde olmak. Atladım geldim buraya. Villarica Gölü. Ayakkabının her yerinde delikler var. İçine hep kum girdi ya. Baksana. En büyük delik şurası. Buradan her şey giriyor. Artık şey de gitti. Su koruma özelliği de vardı. Su geçirmiyordu. O da gitti. Kocaman bir delik oldu orada. Burada da var. Burada da var. Diğer tarafta da var. Şöyle bir şuraya kadar yürüdüm geldim. Full şey içi. Kum. Bu da garip bir kum. Ufak taş şeklinde. Kumda denmez ya, ufak taş. Burada hostelde kalıyorum. Aha da şu benim hostelim. İsmi Selina Hostel. Bakın şurası sahile ve göle gidiyor. Hemen bir sokak ilerimizde sahilin başlangıcı ve göl var. Oraya sırtınızı veriyorsunuz. Yani sahile sırtınızı veriyorsunuz. 2-3 blok ötede de kasabanın merkezi var. Hemen hostelin çaprazında böyle bir tane park var. Burası çok sakin. Daha böyle birkaç kişinin oturduğunu gördüm şimdiye kadar. Benim hostel de burası. Buranın en ucuz hosteliydi. 2 tane 10 dolar hostel vardı. Biri Selina, diğeri de başka bir hostel. Adını bilmiyorum oranın. Ama hostel güzel. Paylaşım alanı güzel, mutfağı güzel. Ondan sonra yatakları rahat, oda iyi, tuvaletler temiz. Paylaşım alanı özellikle çok iyi ya. İnterneti gayet iyi ve içerisi kafe gibi. Bayağı oturabileceğiniz bir alan var. Mutfak kısmı da gayet güzel. Yani şu ana kadar gördüğüm en güzel hostellerden bir tanesiydi. Yolunuz buralara düşerse gönül rahatlığıyla Selina'da kalabilirsiniz. Yani ben beğendim. Ufak bir öneri olsun benden. Ama fiyatlarına bakın. Bazen zam yapabiliyorlar. Bazen indirime sokuyorlar. Ben mesela indirimdeyken yakaladım. Birkaç dolar indirim yapmışlardı. O yüzden 10 dolara kalıyorum. Geldiğinizde bakarsınız fiyatlara. Burada da Villarica isminde bir volkan var. Bak hatta şey gözüküyor. Zirvesi gözüküyor. Krater gözüküyor. Duman tutuyor kraterden. Tabi etrafında bulutlar var. Duman çok fazla belli olmuyor. Ama duman tutuyor. Dün birazcık etrafta dolaştım. Tur şirketleri var merkezde. Sordum çünkü karlı olduğu için tek başınıza
çıkmaya müsaade etmezler. Genelde böyle yerler birazcık sıkıntılı oluyor. Kar ekipmanınız gerekiyor ya da belli bir seviye dağcı olmanızı istiyorlar belki de. Çünkü bir hayati risk oluşabiliyor. Sordum, dedim ki hani turla mı gitmemiz gerekiyor, tek başımıza çıkabilir miyiz filan. Turla gidebiliyormuşuz. Öğrendim. Şu an sarı alarm vermiş volkan. Yani aktif duruma geçmiş. Patlaması belki de ileriki zamanlarda bekleniyor. O yüzden volkanın sadece belli kısmına kadar çıkmaya izin veriyorlarmış. Bu arada bir yandan da şöyle size sokakları falan göstereyim. Kasabanın dokusu çok hoşuma gitti. Yani o hep Hollywood filmlerinde böyle küçük Amerikan kasabalarını izlerdik ya. Ki hala belki de izliyoruzdur, bilmiyorum. Ben uzun zamandır film falan bir şey izlemiyorum. Tam böyle o dokuda. Her yer yemyeşil, evler güzel, müstakil, çok fazla yüksek bina yok. Bir tek yüksek olan binalar oteller. Onun dışında hep müstakil tarz evler. Şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Yani siz etrafa bakın, bir yandan da beni dinleyin. Ne diyordum? Sarı alarm verdiği için belli bir seviyeye kadar çıkılıyormuş volkanda. 2500'e kadar çıkılıyormuş sanırım. Zirve yapılmıyormuş. 60.000 peso dedi. O da 65 dolar yapıyor. Dedim ki peki hani zirve yapabilecek olsak kaç para vermemiz gerekiyor tura? O da 120.000 peso. Yani 2 kat fiyat çekiyorlar. O da 130 dolar yapıyor. Tek çıkmanıza da izin vermiyorlar. Çünkü hayati risk var. O yüzden turla gitmeniz gerekiyor. Yani bir tık pahalı tur benim için maalesef. Ama buraya geliyorsanız, eğer bütçeniz varsa, bence yapılması gereken bir aktivite o. Yani pahalıdır, ucuzdur bilemem. 130 dolara belki çok daha güzel aktiviteler yapabilirsiniz. Belki daha yüksek volkanlara, dağlara çıkabilirsiniz. Orasını bilemem. Ama buraya gelirseniz bunu bir listede tutun derim. Mesela param olsa ben yapmak isterdim şahsen. Hem aktif hem karlı. Gayet güzel. Bu etrafta da böyle yemyeşil dağlar, tepeler var. Başka ne yapabilirsiniz buraya gelirseniz? İşte şelaleler var. Ondan sonra volkan var, göl var. Rafting'e gidebilirsiniz. Bu tarz böyle birazcık macera aktiviteleri var. Zaten burası Şili'deki macera başkenti olarak geçiyor. Hani ufak bir kasaba. Yaklaşık 30.000 nüfusu var, eyvallah. Ama turisti bol olan bir kasaba. İnsanların gelip ziyaret ettiği bir kasaba burası. O yüzden bir tık pahalı. Çünkü meşhur. Bir de Şili'nin güneyine doğru indikçe, böyle Patagonya bölgesine doğru indikçe fiyatlar böyle çarpı 2 çarpı 3 oluyor. Ki Şili'nin kendisi zaten pahalı. Varın siz düşünün. Bak mesela Menü del Dia var karşıda, 12.000 peso. 12.000 peso. Normalde Santiago'da mesela ne kadardı? 4.000-5.000 peso civarındaydı. Ha, şey de yapabiliyorsunuz, bak şimdi görünce aklıma geldi. Rental ski diyor. Bu dağın o tarafa doğru gidip işte ne diyorlar, kayak da yapabiliyorsunuz yani. Hatta deneyiminiz varsa belki tura murada katılmanıza gerek yok, yani ekipman kiralayıp direkt gidebilirsiniz. Varsa ekipmanınızı direkt alıp da gidebilirsiniz. Böyle şeyler mümkün. Şurada menü del diye 10.000 peso diyor. Ya 12-13 dolara günün menüsü mü olur ya? Günün menüsü 13 dolar. Burası kasabanın ana caddesi. Bir sürü dükkan var. İşte hediyelik eşya dükkanları, tur şirketleri vesaire vesaire, marketler, ondan sonra eczaneler, bilmem neler. Burada da Banco Estado var. Yani para çekmek isterseniz Banco Estado'yu kullanabilirsiniz. Bir de ileride bir banka gördüm ama onun adını bilmiyorum. Kırmızı renkte bir banka. Ben mesela sadece Banco Estado'dan para çekebiliyorum. Günlük 200.000 peso limit var. Yani günlük 220-230 dolardan fazla para çekemiyorum. Her yerde oteller var, hosteller var. Konaklama pahalı. Yani birkaç tane hostel böyle uyguna fiyat çekiyor. Onun dışındakiler hep böyle 30-40 dolardan başlıyor. Amca niye orada durmuş ki ya? Şöyle köşede çalsa daha fazla para kazanır. Santander. Diğer bankanın ismi de Santander. Ben mesela buradan para çekemiyorum. Bir tek Brezilya'da para çekebiliyordum Santander'den. Lo vas a probar al tiro, lo vas a degustar al tiro. Si, Ya si. vas. Şöyle bir tatlı gördüm de 1000 pesoya satıyorlarmış. Berlin dedi abi bunun ismine. Şili'de Berlin diyorlarmış. Brezilya'da başka bir şey, Arjantin'de başka bir şey diyorlarmış. O ikisini anlamadım. Şöyle süt reçeli, krema porfa. Si, krema porfa. Bir de şöyle başka bir tatlı var. Bir tane alalım ya. 1000 dediği de 1 dolar işte. Şöyle bir
Muchas gracias. Gracias a Dios. Vale. Güzel gözüküyor ya. Büyük abi de. Böyle üstünde pudra şekeri var. Böyle kek tarzı. Kek de değil aslında ya. Poğaça tarzı gibi. Poğaça da değil aslında. Ne lan bu? Bak bunlar medeni. Bunlar yol veriyorlar şeyde. İçerisinde de krema var. Kreması güzelmiş, beğendim. Güzelmiş ya bu, ben daha pahalı diye düşünmüştüm. 1000 peso iyiymiş. Volkan mükemmel gözüküyor yalnız ya. Yani keşke kameradan değil de benim gözümün gördüğünü görebilseydiniz. Çok net bir şekilde tüttüğünü görüyorum yani ya. Bacası tütüyor. Kırmızı alarm verdiklerinde ne oluyor acaba? Boşaltıyorlar mı kasabayı yoksa boşaltmıyorlardır bence de. Ne yapıyorlar acaba? Yani nasıl bir önlem alınır ki buna? Bir patlasa buraya kadar gelir şeyi. Püskürttüğü duman da gelir, alev atıyorsa o da gelebilir, kaya fırlatıyorsa o da gelebilir. Antigua'yı hatırlayın işte. Fuego. Aliméntate, hombre, que ya lo tenía. Aynen bak şuraya gelmiştim ben ya. Şimdi sokağa girince hatırladım. Buraya farklı otobüs firmaları geliyor. Her otobüs firmasının da kendine özel bir garaj yeri var. Mesela benimki buraya girmişti. İnternetten almıştım ben bileti. Mesela burada da farklı böyle çevre köylere, kasabalara giden dolmuşlar kalkıyor. İnternetten almıştım ben bileti. Turbus isminde bir site var. Oradan uyguna buldum. 10 dolara da bilet buldum ama ben alana kadar satıldı herhalde bilet. Alamamıştım. Daha sonrasında farklı bir otobüs buldum. 13.500 pesoya aldım ben bileti. O da 14 dolar civarı bir şey yapıyor. Normal almaya kalkarsanız 30 dolara kadar, 35 dolara kadar çıkıyor bilet fiyatları. Yani 10-15 dolar arası satılan biletler böyle internette satılan, indirime sokulan biletler. Eğer şanslıysanız bulabiliyorsunuz onları. İşte ben 10 dolarla denk getirseydim güzel olacaktı ama getiremeyince 14 dolarla aldım. İyi oldu yani, 30 dolar vermekten iyidir. İşte bu sokakta birkaç tane farklı böyle firmanın kendi şeyi var, otogarı var. Bak mesela bu da bir firmanın, JAC isminde bir firmanın. Ha şu Jaguar. Panaderia'nın yanından geçiyorum. Ekmek fırını Panaderia. Öyle bir kokuyor ki acıktım ya. Vallahi acıktım. Tatlı bir kasaba orası. Bayağı sessiz, sakin. Yani turistik olduğuna bakmayın. Turistler genelde kasabanın dışında aktivite yaptıkları için bayağı sessiz, sakin, kendi halinde bir yer yani burası. Bu arada en popüler seyahat yöntemi burası için araba kiralayıp gelmekmiş. Otobüsle hemen hemen aynı fiyata denk geliyor diyorlar. Yani bakmadım, dürüst olmak gerekirse. Bu sadece aldığım duyum. Genelde insanlar otobüsle gelmek yerine araba kiralıyorlarmış. Şöyle seyahat ediyorlarmış buraya. Özellikle böyle bir grupsa. Ne güzel ya evler falan. Müstakil. Sakin. Bayağı tranquilo yani. Hola, buenas. Hakikaten filmlerden fırlamış gibi ha. Yani görünce direkt aklıma eski o Hollywood filmleri geldi. Me voy Salto del Claro. Salto del Claro. Nosotros Sí. vamos a unos saltos. Esta una cascada, Sí. más o menos 10 kilómetros. Okay. Do you speak English? Or Yeah, I do you speak prefer English. to Yeah, speak Spanish? yeah, English is better for me. I'm going to one waterfall. It's near like El Claro. Okay, get in. Can I? Yeah. Okay, thank you. Why are you recording? Sorry? Why are you recording? It's my YouTube channel. Are we in YouTube now? No, I don't want that. Okay, No. I will stop. Okay. Okay, thank you. Bu konudan otostop çektim.
Pugon şu tarafta kaldı. 5 kilometre ileride. Oradan otostop çektim. Burada indim şimdi. Bir tane şelale var. Hostelde resepsiyonda bir arkadaş vardı. Ona sordum, hani dedim yakınlarda nereyi ziyaret edebilirim. O şelaleyi söyledi. 10 kilometre uzaklıkta yaklaşık. Şimdi oraya doğru yürüyorum. Buradan yürümem gerekiyor. Nasıl bir otostop çeksem buradan mükemmel olur da. Çünkü 4,5 kilometre gösteriyor harita. Ama yakınına kadar araç gidiyor. Bakalım. Yürüyeceğiz mecbur. Arabaya otostop çektim. Bu arada parmağımı kaldırır kaldırmaz ilk araba durdu. Yani hiç beklemedim. İşte rahatsız olmasınlar diye önce kamerayı şöyle aşağı şey yaptım, tuttum, tamam mı? Hani maksat siz konuşmayı alın, görün diye. Daha sonrasında kamerayı gördü. Ne için çekiyorsun dedi. Dedim YouTube için çekiyorum. Ben YouTube'da olmak istemiyorum, çekmeni istemiyorum dedi. Ben de teşekkür ettim kendisine. Bazen böyle oluyor. Yani ilk başta bazen kamerayla gidiyorum. Çok güzel anlar yakalıyorum ve karşı taraf rahatsız olmuyor. Daha sonrasında diyorum hani yayınlayabilir miyim diye soruyorum. Ya da baktım rahatsız olmuyor karşı taraf. Zaten siz izliyorsunuz onu. Yayınlamış oluyorum. Ama bazen böyle yok ben olmak istemiyorum çekme deyince de çekmiyorum yani. Ama kamerayı açıp gidince çok güzel anlar yakalayabiliyorsunuz. O yüzden yani sormamak birazcık böyle ayıp kaçıyor. Onu anlıyorum ama çok güzel anlar da bu sayede yakalayabiliyorum. Hop. Alın beni. O ne ya, ev taşıyorlar arkada. Alın beni, o kulübeye gidelim beraber. Bu caddenin ismi Los Calabazos. Aha yazıyor burada. Buraya girdik. Los Calabazos'un sonuna kadar yürüyeceğiz. Dayılar klima takıyor. ¿Hasta cuándo? Hop. Ciao. Otostop çektik, vallahi şanslıyız. Yolun 1/3'ünü yürümüşümdür. Sonra bu teyze geldi sağ olsun. Aldı beni yolda. Ben hiç otostop çekmedim aslında. Böyle yürüyordum yolumda. Geldi yanımda durdu. Nereye gidiyorsun dedi. Dedim şelaleye gidiyorum. Gel dedi. Sağ olsun buraya kadar getirdi beni. Normalde evi şu arka tarafta kalıyormuş. Şöyle aşağı doğru döndü. Oradan dönecek herhalde, bilmiyorum. Birazcık sohbet ettik. Kamerayı gördü. Böyle birazcık tedirgin olduğu gibi hissettim. Şey yapmadım ya, açmadım kamerayı rahatsız olmasın diye. Birazcık sohbet ettik. İstanbul'a gelmiş, çok beğenmiş. Yunanistan'a gitmiş, çok beğenmiş. Oralar çok güzel diyor. Sevdim diyor. Bayağı beğenmiş İstanbul'u. Sağ olsun getirdi buraya kadar vallahi. Şimdi buradan böyle çok az bir yolum kaldı. Hosteldeki arkadaş şey demişti. No Entrarias'ı göreceksin. Gir oradan demişti. Normalde No Entrar yazan yere biliyorsunuz girmek yasak. Girilmiyor işte. Şahsi mülk falan oluyor. Ama şey demişti. Şelaleye giden yolda oradan gideceksin demişti. Biz de dalalım bakalım. No Entrar. Şurada Entrada al Salto yazıyor. Giriş burası galiba. Lan böyle eğilip giriyoruz ama yanlış yer olmasın ya. Entrada Salto dediği şelaleye giden yol mu acaba? Daldık ama hiç emin değilim. Çünkü bir tane daha yol gidiyordu sanki diğer tarafta. Bakalım doğru yerde miyiz? Piknik alanı gibi ha burası. Şöyle inelim aşağı. Doğru geldik bence. Sırt çantalarını bırakmışlar buraya. Niye acaba? Çok ilginç. Vay güzelmiş ha burası.
Bayağı güzelmiş ya burası. Baksana da ta nereden dökülüyor. Hava biraz güzel olsaydı, bir de mayo olsaydı, gerçi mayo olmasına gerek yok ya. Donla da girerim. Hava biraz güzel olsaydı girerdik vallahi. Ha, girenler var zaten. Baksana da aşağıdalar. Bayağı iyiymiş ya burası. Hoppa. Geldik vallahi dibine kadar. Şelalenin. Oha, düşüyordum. Islak hep buralar. Kayalar hep sırılsıklam. Şuradan da böyle bir yol gidiyor sanırım. Böyle dönüp yine aynı yere çıkıyor. Su soğuk mu bakacağım ya. O kadar canım istiyor ki girmek var ya. Ama kesin hasta olurum, yanımda hiç yedek kıyafet yok. Oo, çivi çivi çivi. Çivi gibi su, çivi gibi su. Yanımda hiç yedek kıyafet yok. Olsa var ya şöyle bir batar çıkarım da. Şuranın güzelliğine baksanıza ya. Hakikaten saklı cennet gibi ha. Cidden saklı cennet gibi. Çok giresim geldi be. Ama nasıl soğuk var ya. Bir de buz gibi. %100 hasta olurum yani. Şuradan bir fotoğraf çekeyim dedim. Bunlar kayıyormuş. Suyun içine girdim ya, baksanıza. Sol ayağım komple girdi, şuraya kadar suyun içine girdi. Bu ayakkabı kurumaz ha. Neyse, gidiyorum ben. Yeter bu kadar. Instagram'a fotoğraf da çektim. Video da çektim. Yeter yani. Biraz da durdum böyle, manzarayı izledim. Keyfini çıkarttık mı çıkarttık. Anahtar gibi ha, baksana. Şöyle anahtar, bu da ucu. Güzelmiş burası, beğendim ama. Suya girmeydik iyiydi ya. Kurumaz ki bu ayakkabı. Rengine baksana nasıl açıldı. Neyse, bir şekilde kurutacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ne habersiniz gençler? Ne yapıyorsun? İyi misin? He? Ya seveyim seni biraz ya. Ne haber? Gel seveyim seni. Niye kaçıyorsun ya? Ne kadar büyükler ya. Kocamanlar. Besili. Pukun'a geri döndüm şimdi. Otostop çektim. Biraz daha böyle şehrin girişinde indim. Çok tatlı bir mahalle gördüm. Oraya daldım hemen. Baksanıza evlere. Hep aynı tip. Farklı farklı renklerde. Hepsinin birer tane böyle garajı var. Kirası ne kadar acaba bunların ya? Kopyala yapıştır gibi yapmışlar ha hepsini. Ne kadar tatlı bir mahalleymiş burası. Küba'da bir köy gezmiştim, hatırlıyorsunuz. Camilo Cienfuegos diye. Hatta en çok o videom izlenmişti Küba serisinde. Oradaki o mahalleyi birazcık benzettim. O mahalleyi anımsattı bana. Ya işte şurada yaşayacaksın. Küçük bir kasaba. Derdin tasan olmayacak. Sağlığın yerinde olacak. Beslenmen iyi olacak. Enerjinde oldun mu git dağa, git göle. Ne bileyim, yürüyüşe git. Yani keyifli yaşa ya. Sakin yaşa. Şehrin o karmaşasından uzak yaşa. Al bisiklet, bisiklet sür. Diğer kasabaları gez. Yani yapılabilecek bir sürü aktivite var aslında çevrede.
Şöyle bir de ayağını yerden kesecek bir araban oldu mu tamam yani. Baksanıza ya ne kadar tatlı bir mahalle. Şu ana kadar Pukon'da gördüğüm en güzel mahalle burası. En güzel mahalle burası. İşte fotoğraflarda da hep böyle yerler gözüküyor baktığınızda. Siz bunları görüp geliyorsunuz aslında böyle yerlere. Ama kasabanın merkezi bir tık daha buraya nazaran keşmekeş. Tabi sayılmaz keşmekeş de. Buranın ayarında diyeyim ben. Yoksa nüfus 30 bin bile yok ya. Böyle devam ediyor mahalle işte. İspanyollardan önce burada yaşayan yerlileri temsilen yapmışlar sanırım bunu. Mapuche'ler olsa gerek. Gerçi başka yerliler de olabilir. Bu bölgede kim yaşıyordu önceden bilmiyorum. Onu araştırmadım. Böyle kayığın üzerinde bir yerli figürü yapmışlar. Ha burada da ablamız var. Yalnız çok güzel görünüyor ya. Kasabanın her yerinden görüyorsunuz. O kadar güzel net gözüküyor ki şu an. Hiç ne bulut var ne bir şey var. 10 numara gözüküyor hakikaten ya. Ah be oraya çıkmak vardı şimdi. Çok yüksek de değil bildiğim kadarıyla 2800 metrelerde filan zirvesi. Bugünlerde 2500'e kadar çıkmaya izin veriyorlar. Sonrası yok. Yok bu da bu kadın mı erkek mi ya bu? Kadın mı tasvir etmişler erkek mi tasvir etmişler çok çözemedim. Anlamadım. Kadın olsa gerek ya aynen. Bir erkek bir kadın.